Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang Maha Baik, pada sore hari ini kami datang bersujud kepadamu Tuhan. Bapa yang Maha Baik, teman kami Rian Yuman yang sementara ini berbaring di tempat tidur, Tuhan Yesus, kami mohon sembuhkanlah teman kami agar teman kami dapat merasakan penyembuhan Tuhan. Bapa yang Maha Baik, ampunilah salah dan dosa dia. Berikanlah dia kesadaran untuk bisa mendekatkan diri kepadamu Tuhan. Bapa yang Maha Baik, apapun yang sementara ini Rian Yoman merasa sakit, ya Tuhan, Engkau sebagai dokter, sembuhkanlah dia lewat makanan, minuman, obat-obatan yang akan dia konsumsi Tuhan. Bapa yang Maha Baik, kami serahkan penuh ke dalam tangan-Mu teman Rian Yoman, agar dia dapat sembuh dan dapat melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya. Bapa yang Maha Baik, inilah doa dan permohonan yang kami sampaikan melalui Putra-Mu Yesus Kristus, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.